Bókin 10 skilaboð að skapa öryggi úr óvissu komin í sölu í öllum helstu verslunum og á beggiolas.com. Ég trúi innilega að þú verir líklegri til að yfirstíga þínar áskoranir og fara snar þínum markmiðum með því að lesa bókina. Ég vona að lesturinn verði þessi virði. Takk kærlega fyrir stuðningin. Gangi ykkur vel. 24/7, spurningaspilið sem stuðlar af innihaldsríkum samræðum komið í sölu á beggiolas.com. Spilið fyrir alla sem vilja kynna sjálfum sér og öðrum einstaklingum í sínu lífi betur. Spilið frábært fyrir sambönd, vinahópin, fjölskylduna, starfshópin við alls konar tilefni. Ég hef spilað 24/7 með fjölbreyttum hópum undir fjölbreyttum aðstæðum og það vekur alltaf jafn mikla lukku. Ég hvet alla til að fara inn á beggiolas.com og næla sér í eintak. Skipta skoðanir mínir einhverju máli. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Legðu þitt að mörgum til að gera það yfirlega betri stað. Sólrún Diego, áhrifavaldur, rithöfundur, hlaðvarpsstjórnandi. Hvað meina? Ég er eiginkona og já, ég er mamma. Já, kannski ég áttu að kynna þannig bara. Já, ég líka nemi, ég skóla. Nemi. Já, hvað það að? Heri, ég að klára BS núna í, það viðskiptafræði, en ég með áherslu á markaðssamskipti og samfélagsmiðla. Þannig að mér finnst ég svona meira að vera svona læra markaðsfræði heldur en viðskiptafræði, en þetta rosalega svona blandað. En mjög skemmtlegt. Og hvað dróði það? Sko, það alveg svona ákveðin sá bak við það. Ég var sem sagt fekk boð að koma að vera með svona fyrirlestra í svona MBA-námi og sem, já, ekki sem nemandi heldur að vera svona að segja frá því sem ég hef verið að gera og annað og ég fekk bara svona panik bara hvað ég bara með stúdentspróf hvað ég kom að segja ykkur sem komin svona langt í námi og hefur svona mikið áhuga á þessu ég hef ekkert að segja við þetta fólk og það var svona mín upplifun á meðan að aðrir hugsa bara reynslan sem að ég hef fengið í raunni í því sem ég að gera og þá hugsaði svona, ok, en ef ég fyrir nám þá mögulega gæti ég tekið eitthvað svona verkefni að mér, af því að mér fannst þetta alveg spennandi og mér finnst gaman að svona hvað sem, svona kom, taka eitthvað svona áskorunir sem ég ekki vön að gera og svo bara, ég held að það ekki liði sko tvær vikur því ég var bara að keyra og heyri ég auglýsingu í útvarpinu sem sagt þetta nám og það bara svona náði mig strax það alveg magna ég tek eiginlega aldrei eftir neinum svona auðlýsingum í útvarpinu þetta ekki sömu auðlýsingarnar þetta sem er strætu skilin sömu auðlýsingarnar og þú bara verður svona samdauna þetta bara svona syngar ekki inn en þessi auðlýsing náði mig bara þvílíkt mikið þannig ég fór inn á skólan þess að dýpa yfiröst og fór bara eitthvað að lesa mig til námi eitthvað sem að ég held ég myndi aldrei gera því ég var búin að koma með svaka yfirlýsing og bara já, námi ekki fyrir mig og ég var útrúlega lengi að ná stúdentsprófinu og bara eitthvað svona, ég ekki góður námsmaður og held einhvern veginn, það væri bara það ekki mín leið í lífinu að fara í nám en síðan núna ég að klára BS, ég á bara ritgerðin eftir og ég alveg fann að skoða meira nám sko. Mjög sein á vagninn og ég svona tók þetta í allt annari röð heldur en svona vinkonum mínu í kringum mig sem eru svona alla búna með master og búna að búa í útlendum og svona þær eru að koma börn núna en ég er búin að eiga börn og ég alveg svona hvað, get ég farið eitthvað meira eða svona einhvern veginn áhugum minni komið núna en kannski líka því ég vissi aldrei hvað mér langaði að gera og einhvern veginn það hafa ekki farið nám leitti mig einhvern veginn á þann stað sem ég í dag og hef brennandi áhuga því sem ég að gera. Ég held að það hefur líka verið svolítið svona skrifa fyrir mig að þurfi ekki endilega að fara á eftir þessum hvað maður að segja, óskrifuð reglum að fara í grunnskóla og menntaskóla svo í háskóla. Einhvern veginn, það var bara ekki búið fyrir mig að klára menntaskólan á þessu tímabili því að foreldrar mínir skilja og ég fer að leigja og ég einhvern veginn að borga leigu og ég í vinnu og ég reyna að haldast í skólanum og ég bara átti ekki efnaði að gera allt þannig ég svona ok, ég verða að forgangsa og ég verða að geta lífið og mér langaði heldur ekki að missa félagslífið og hætti að geta farið á djámi með einhvern mínum og til útlanda okkur þannig að skólin fekk eiginlega víkja þar og að því ég hafði ekki tíma til þess að vinna ofur skóla og mér fannst það ótrúlega erfitt mjög lengi
að vera ekki í skóla þegar allir voru í skóla og þegar allir voru í prófum og eitthvað svona, þá ég bara eins og alvöru út úr hól bara engin til að gera neitt eitthvað og ég skildi aldrei þetta föss einhvern veginn að vera góður í skóla og svona að ná einhverjum árangri af því að minn árangur var bara einhvern veginn á allt öðrum stað en svo þegar þú orðin ákveð gamall í vinnu og ekki menntaður, þá staðnaru og þá hugsa ég svona ok, nú tíminn fyrir mig til þess að gera eitthvað annað og þá eignast ég börn og hérna og mér langaði alltaf að vera ung mamma hérna, og sá draumur kom bara mjög fljótt og ég bara naut mín algjörlega í því sem ég var að gera í því hlutverki og það hefur verið bara geggjað, ég búin að mamma í 7 ár og ég væri til að eiga bara 5 börn eða eitthvað en í nútíma samfélagi þá það svolítið erfitt þannig ég á 2 og hérna eitthvað neginn tók skólan seint og mér langaði líka að vera eitthvað neginn fyrirmynd fyrir börnum mín í að vera þau veist farin á og þau sjáu líka svolítið að maður þurfi svolítið að vinna fyrir því, ég hef alveg þurft að taka sér tíman frá þeim í að þau sinna náminu og læra og fara þau veist í skólan upp og byrja í ávinnu helgar og þau veist gera alls konar svona hluti sem var líka erfitt fyrir mig þegar ég hafði allan tíman í heiminum til þess að vera mamma og hérna að þurfa einhvern veginn, já, að svona forgangsra en að svona börnum mín er svona ánað með mér að ég sé hann á árangri í skólanum og það hefur held ég jákvað áhrif á þau að sjá líka foreldra sinna gera þessa hluti einhvern veginn að því að ég ólst ekki upp við að sjá foreldra mína í námi en svo maður minn er búin að alast upp í allt öðru sem umhver heldur en ég og námi var bara það sem hann var einhvern veginn svona hans ástriða pabba hans var að kenna og þau eru bara mjög vel mennta fólk og tengdamann mín er búin að kenna í mörg ár og skólastjóri og okkur neinn, hann er svona fyndi hvernig umhverju hefur áhrif á mann sem einstakling, hann er markmið mitt og svolítið að svona bönni mín fengi líka það svona bæði umhverjun einhvern veginn hann er já Já, það mjög skemmtilegt, svona eins og öðru sér leið heldur margir fara og ég velti ég líka fyrir mér sko því ég fótt um þessi bíðarsnámi það hafði ég óskaði þess að ég verið rauninni verið eldri Já. Það hef maður verið þroskaðar einhvern veginn og náða að gera þetta ég gera þetta vel en náða að gera þetta ennþá betur sko Já. Þannig að en það meika bara sens að vera ekki að þrýsta einhverju inn sem maður finnur að maður getur ekki forgangsraðað og kannski Nei. Er ekki kallað til manns og síðan kemur eitthvað óvænt sem kallað tíðin allir bara einhver auglýsingi útvarpsbyrni og þú bara heim og skoða námið og... Einmitt og ég líka fekk sko vinkurinn mína með mér í þetta nám þetta típist ég eitthvað svona ekki það, ég alveg mjög ákveðin og ég hef alltaf þurft að vera mjög svona standa bara í báða fætinar bara svona ólst upp í það, ég þurfti bara mjög ákveðin og bara svona hef alltaf sótt það sem að mér langar til þess að gera og ég var alltaf bara svona ókslega hörð á því að bara skólin væri ekki ég og einhvern veginn svona þetta væri, veist, maður gæti gert alls konar hluti í lífinu án þess að vera endilega búin með einhver ákveðna gráðu og ég var pínu svona ég ætla ekki að segja á móti því að þurfa að vera menntaður en ég var líka umkringd mikið af fólki sem að einhvern veginn svona reynslan segir oft meira heldur en námi sjálft og að því að ég hef búin að vera að vinna á samfélagsmiðlum í núna 7 ár og reynslan sem að fylgi því að vera á samfélagsmiðlum og í þessum markasmálum og öllu einhvern veginn, auðvitað hún góð en ég samt svo líka þar að ég vil aldrei hætta að læra mér langar aldrei að staðna og þú veist hvað sem það í þú veist vinnu eða tengt, þú veist, maka eða börnum eða neitt, þú veist, mér langar alltaf að vera betri í daginn gær og þá var ég líka svona, þurfti ég svolítið að geta hatti minn og bara svona kannski er þetta nám bara mjög gott fyrir mig, en aftur móti líka svolítið erfitt að fara í nám sem að tengist vinnunni sem þú ert búin að vera að vinna í og ég mikið yngri heldur en kennararnir til dæmis sem að kenna mér og þá svona finnum að maður svona kannski komin aðeins lengra á mörgum sviðum heldur en að ég að borga fyrir að fá hérna til þess að klára ykkur áfanga í skólanum og ég svona ég ekki alveg sammála þessu en svo aftur móti líka fræðilega sé og bara og líka bara svona ægin að fara aftur í skóla og sérstaklega þegar maður með 2 börn og ég búin að gefa út bækur á meðan og ég búin að vera bara með heimili og bara svona
þvist ég búin að vera 100% vinnu og allt einhvern veginn með skólanum að það einhvern veginn var líka ógeðslega mikið challenge fyrir mig að ég bara svona wow okay bara ég verð aðeins að taka til bara svolti svona í mínu lífi ef ég ætla að ná að gera að ná árangri því sem ég langar að gera. Og það var ótrúlega þroskandi fyrir mig. Ég svona ja og líka bara svona hafa trú á sjálfu sér bara ég geti þetta alveg af því að ég einhvern veginn hélt ég gæti þetta ekki en það var líka bara því að ég hafði aldrei metnað eða áhuga eða neitt á því sem ég var að gera í skóla. Ég var bara að klára stúdentinn og klára hann síðan ekki og fer síðan ég verið í HR á samtíma þú en þá var ég á, í frumgreinadeildinni að klára stúdentinn og þá komin með barn og maður bara einhvern veginn þú veist ég bara hélt ég myndi ekki lifa þetta af að þetta var svo erfitt á þeim tíma og þetta var bara ekki ætla fólki sem hafði í rauninni dotti úr skóla og var að koma þarna inn aftur þetta var bara fáralega erfitt og bara mætingaskylda frá 8 til 4 alla daga og bara þú máttir ekki bara fá þú veist einu sinni læknatíma og bara fjelst á mætingu þetta og bara eins og einhver herbúðir þannig að þá litaðist ég líka pína þessu bara nei ég geti þetta bara ekki en svo einhvern veginn finnum maður þessi svolítið og ég var einhvern veginn búin að lifa svolítið eftir því að það myndi bara eitthvað, eitthvað taka mig á þann stað sem ég veist, ætti að fara og ég lifa svolítið, ég lifi alveg smá eftir upp af þessu marki að það gerist alltaf ástæði og það svona pínubúa svona ákveða fyrir mann hvernig mann langar að gera og maður verður líka stundum að sleppa tökunum að það eins og með samfélagsmiðla það eitthvað sem ég ætla aldrei að gera en það bara gerðist ég bara allt í einum og komin á þannig stað og ég svona leifði því að gerast skilur mig og saman með námi ég allt í einum bara svona já kannski er þetta eitthvað sem ég langar að gera og svona einhvern veginn búin að leifa því bara gerast ég búin að fá fullt að tækifærum í kjölfarið bara bæði tengt veist, hérna markaðsfræði og bara alls konar tækifærum bara svona innan skólans þannig ég svona Já, þetta bara átti bara að gerast að ég hafði hirti þetta þarna í útvarpinu og ég hafði bara skráfum því þetta nám sem er alveg fyndið, sko. Það er alveg magna hvað er inn í lítið sem getur bara sett mann á einhverja vegferð sem maður bara óraði ekki fyrir, sko. Já. Og þú veist, kannski fín lína að vera, þú veist, að því gegn tíðina hef ég tilnæmis alltaf bara vilja, ég veit að nákvæmlega hvert þér að fara, hvað er að gera, af hverju, hverju skrifin. Já. En ég hef lært undarfæri að, þú veist, það er bara ekki hægt að stjórnandi og maður þarf stundum bara að leifa lífinu bara að taka sér eitthvað sko. Já, og líka eins og fyrir mig ég alveg svona, ég sjúklega ég held að fólk haldi að ég sé meira upptight típa en ég að ég það alls ekki ég ekki svona, fólk sér náttúrulega bara eitthvað ákveðan mynda samfélagsmiðlum og ég skil það alveg, þú veist, fólk sér eitthvað þrif hjá mér og bara eitthvað skipulagslista eins og ég sé bara eitthvað með allt planað í Excel og eitthvað, en það ekki þannig en auðvitað reyni ég að vera skipulögð því að ég búin að reyna að gera þú veist, vera í námi og vinnu og með heimil og það þarf maður alveg að halda utanum hlutina sem að skipta mann máli en þegar ég eitthvað neginn svona þegar þú leifir líka bara svolítið hlutanum að gerast að svona leifir þér að pröfa eitthvað nýtt og fara okkur nýja stað og eitthvað þá sér maður líka bara svo marga nýja vinkla af lífinu eitthvað neginn mér finnst það svolítið svona eitthvað sem hefur þroska mig ótrúlega mikið að þú veist fara á staði sem að mér finnst óþægilegir og gera hluti sem að mér finnst hjálta að væri ekki, ég skilur eitthvað svona alls konar hluti Já, af því að sko líka bara ef maður of fastur á einhverju sín ef maður ætlar að verða eitthvað, að þú veist gera eitthvað og ekki tilbúin til að beygja frá henni en samt eftir fylginni, samt líður ekki nógu veist, vel með það skilur Algjörlega. Þetta á maður að þóra líka að breyta til og taka ykkur önnur skref Já, að ég einhvern veginn held að maður svona staðinni frekar en maður ekki tilbúin til þess að pröfa eitthvað nýtt eða þú veist, fara okkur nýja slóðir Þú eru einhverju þörf fyrir að vaksa Já ég kynntist konu sem mjög fullorðin kalla hana Amma Kolla, hún tengist inn í fjölskyldunum mína og ég einhvern veginn hef ekki átt mikið að svona ömmum eða skilur í mínu lífi og ég tengdi bara svo innilega við þessa konu í hérna þegar hún, eða, hún er partur af fjölskyldunni og við erum að tala hún er alveg 85 ára eða eitthvað og bara svona algjör gæla, þú sér hana og þú ert bara vákati flott konu, hún bara svona algjör hún getur bæði verið svona algjör frú og bara svona algjör skvísa og hún bara með allt á hreinu og hún gat bara sest við hliðina og spurt mig bara út í samfélagsmiðla bara, hún vissi bara allt, hún bara með alveg, allt á hreinu og ég man bara þegar ég var að kynast þessari konu fyrst og sagði ég við manni minn bara
þegar ég verið stór þá ætla ég að vera eins og hama kolla og ég var bara svona, hún bara kona sem ég ætla aldrei eitthvað, þetta ekki fyrir mig, ég veit eitthvað þetta eitthvað svona, eins og eldra fólk verður oft, þú veist, já, aðra ömmu sem dásamleg en hún bara svona eitthvað neginn, skoðar voða lítið fréttir og ekki alveg með á nótunum eins og hún gæti verið, skilur mig ekki svona uppfært, svona Nei. Með hraða samfélagsins já. Þú veist bara bara svo marga spurningar sem amma Kolla hefur spurt mig sem ég bara verð ótrúlega bara svona impressed bara vá, og þú veist, hún bara hún ætlar ekki að hætta læra, hún ætlar bara vera með puttanum púlsinum og vita bara hvað gerast í okkar samfélagi og veit barnabörnin sín skilur þú veist, þessa hluti sem að ömmur kannski ekki endilega að spyrja skilur ekki bara hvernig gengur í skólanum skilur þessa típisku spurningar, hún aldrei spurt með þessu spurningum, skilur Mér finnst það ótrúlega heillandi, ég man því einhvern veginn, ég var að halda fyrirlestur einhvers þar á Snæfellsnesi eða eitthvað og það var kona sem var svona andug, hún var svona 80 ára gömul hún var bara með dagbókina og var bara að nota hún bara að tóka glós og ég hugsaði bara þú átt að vera nýtt átt að fylgust ekki ég sko ég að hlusta því sko og það svo gaman að tala við þetta fólk og ég bara svona, ég elska að tala við fólk sem að gefi mér eitthvað og svona, ég tek eitthvað frá því og ég hef alveg bara sett mér þessi markmið í lífinu og bara þegar ég sé einstaklinga sama hvort það sé bara ungir eða þú veist, eldri eða hvað sem það bara fólk almennt að taka kosti frá öðrum og bara svona tilenga sér þá. Af því að bara svona að taka bara svona góða hluti eitthvað sem maður heillast að bara svona þetta geti hjálpa mér að þroskast. Þetta geti hjálpa mér, ég geti nýtt með þetta í að vera betri manneskja. Og bara svona umkringja sér fólki sem uppbyggilegt og bara svona stendur með þér í einu öllu. Og mér finnst það ótrúlega mikil breyting þegar ég svona uppgötaði það og bara svona að hafa fólki í kringum mig sem að lyfti mér upp en ekki bara endilega þú veist, staðna, skilur mig algjörlega, og mér svo áhugavert með að nefna með eiginleikana við fólk, sko því að oft hrífur einhver einslíku mig, og þá verð ég alltaf forvitin hvað það við hann sem bara hrífur mig og þá fyrir ég að greina bara, því að hann kannski bara forvitin eða hann hlustar vel eða hann nær markmiðunum sínum eða hann bara góð manneski, hann rósar eða, og þá alltaf þá reyni ég bara, og það eitthvað við hann sem ég ætla að reyna að innlega inn í mitt líf og sem er maður bara að æfa sig því og allt í verður maður bara einhvern veginn emitt. Komið það inn í persónuleika sinn sko. Og bara leiða þú líka ef maður tekur eftir þessum hlutum í fari annara að þá einhvern veginn verður maður svo miklu meðvitaðar í umhverfinu þessa hluti og mér finnst þetta svo mikilvægt og ég reyni til dæmis að innlega þetta hjá eins og ég á strák sem í 4 ára og bara þessi kynslóð bara í dag er svolítið bara svona kom að segja bara þú veist hann vill helst bara hann bara ég vill vera tölvukall skilurðu þú veist það rosa erfitt að fá að ný eitthvað annað heldur en að mæta bara leikskólann og eitthvað hann rosalega bara svona hann algjör dundar og eitthvað svona en hann rosa mikið bara svona hann finnst bara gott að vera heima og bara þú veist chilla náttla helmingurinn af hans ævi búið vera covid skilurðu þanna og ég svona reyna að spyrja hann til dæmis bara Já, hvernig, þú veist, vinur hans segja bara neiti Jói eða eitthvað í leikskólanum vill ekki vera nafngreina, nei, benni þetta bara hvernig úlpan hans Jói á litinn og bara hvernig, en skótnir hjá hann Stínu í skólanum hvernig eru þeir á litinn og spurja hann svona hluti sem hann annars væri ekki að pæli í og hann svo núna farin að segja mér stundum bara kennara minn, hann var sko í blárri úlpu í dag og eitthvað, þessi hann, og hann svona farin að taka eftir minni hlutum bara svona almennt í lífinu bara ég að keira og ég bara hvernig alveg þökin á litinn húsunum hann, eitthvað, og hann bara, já og þú veist, bara allt í henni farin að spá svona meira, að ég held því meira sem þú svona æfir því í að skoða jákvæða hluti í lífinu, bara alveg eins og að þú ert bara fastur í neikvæðinu skilur, þú veist, þú bara svona, þú verður alltaf meira og meira fyrir það að þrýfast í því að lesa neikvæða kommenti eða endur því að vera bara hérna virkur í athugasemdum á einhverjum miðli, skilur því heldur bara svona því meira sem eyðir orkuninni í einhverjum svona hluti því meira svona tekur það til þín og bara svona, þetta verður bara svona partur af þér og þess vegna hef ég svona reynt að innlega hjá mér að svona sjá, þú veist, hvað mér finnst heillandi fari annara og þú veist bara svona hvað aðrir að gera lífinu sem ég gæti hugsa að myndi henda mér og hefst, að ég myndi stækka og sama eins og með börnum mín, þá ég svona að reyna að planta þessum litlu fræjum hjá þeim eða eitthvað svona bara að eitthvað sé ótrúlega glaður eða duglegur, ekki endilega, þú veist, útlitslega ekki svona, þú veist, bara ekki óst svo fín í dag, óst svo sæt þetta finnst mér börnum mér bara fallegastu börn í heimi en þau eru svo miklu meira heldur en bara það og bara svona samfélag eða bara svona heimurinn í dag þrýfstegnina því og þú þurfur að vera
í góða formi, eiga alltaf flottasta og besta, þú veist, vera með, þú veist, ótrúlega, vera bara alltaf einhvern veginn on point í öllu og ég svo hrædd við það, eða skilur af því að ég vil svo mikið að börnin mín séu miklu meira heldur en bara falleg og sæt og líða vel út og allt þetta skilur mig þannig ég svona reyni að gaggrina líka annað fólk eða svona, ekki gaggrina, svona kommenta á bara váka þessi klár þessi eins og þau elska að horfa á hana krakka hvist þættina og ég bara váka þessi krakkar eru klárir og váka eru hugur ekki að koma fram og bara vera fyrir frá myndavelar og þora að segja og bara sjá hvað hinir eru glaðir og bara svona geta kvattu áfram og váka þau eru stolt og eitthvað svona og þessi hlutir allt inn er orðin svona orð í þeirra orðaforða bara svona váka þessi eru stoltir að sér hann náði þessu og svona hlutir sem að þau eru fann að horfa hann ekki bara mákuð þess stelpaði sæt skilur sem þau sjáu í sjónvarpinu en þess að mikið bara svona einhvern veginn held í hugafærið þitt og hvað þú svona hver, í hverju það ert að spá algjörlega, þetta ótrúlega mikilvægt sem þú nefna því að ef maður rósar líka bara fyrir útkoman eins og rósar sem að bata sér bara teikna Já. Og þú rósar henni fyrir útkoman og ákvæði flott mynd að þá ferða bara teikna fyrir útkoman og fá rósi frá öðrum Þú hlýtur að hafa lagt þér svolítið fram með að æfa þig að nota hérna fingurna með rauðarleitnum hana og hvað, þessi bláa litur, ég sá að þú settir handan og það passar einmitt með myndinni einmitt. Og þetta var rauglega mjög erfitt fyrir að ná að tekna þessa mynd en það var frábært þér. Algjörlega og ég finn það líka bara oft þeir bara, hvað ég að tekna? Hvernig að ég hafa þetta litin? Skilur sem ég bara úrslega algengt öðvist hjá börnum, skilur ég heldur bara, hvað lit langar þig að nota og þá bara ótrúlega erfitt að fá strákin minn til þess að velja bara hvað lit hann hætti að nota á því sem hann var að lita, því að hann var svo mikið að reyna að passa að hann var að einhvern veginn að plýsa mig, skilur að mér myndi finnast það flottast og best skilur, þá var maður alveg svona ok, þú veist, þetta byrja svo ótrúlega snemma, og líka bara þessi svo dóttir mín er að leika núna í leikriti í þjóðleikhúsinu og bara þú veist, eina sem að einhvern veginn ég hef verið að segja við hana bara hvað hún sé hvað sé stolt að henni og hvað hún sé hugrökk og bara þú veist að því að auðvitað veit ég einst inni að hún er alveg strax því að sýningin sést bara að fara í loftin núna, þú veist, frumsýningin bara núna eftir 2-3 vikur eitthvað og hérna, og ég veit einst inni að hún sé kvíðin og stressuð og eitthvað svona, en að svona reyna að segja við hana bara þú veist, það gott að vera spenntur og þú veist, svona að reyna að kenna henni inn á tilfinningarnar sínar mjög ung af því að maður vill heldur ekki segja bara nei, þú þarft ekki að vera stressuð, þú veist, að ég vil alveg að hún viti að þú veist, ég líka alveg stundum stressuð, skilur, en það þarf ekki að vera slæmt, skilur mig, að því að það svona búið að fylgja bara alls konan tilfinningar úr með þessum leikhús, þessum hérna, hvað segja maður, bara þessi ferill en að gera þess að lappa, skilur, að búið að vera náttúrulega mikið að hún fer náttúrulega í hérna pröfur fyrst og hún bara, þú veist, fer úr því að vera bara ég best af því hún með rosalega mikið sjálfstraust eins og pappa sinn þarf að vera best í öllu og ég tengi ekki en úr því að vera bara kannski verði ekki valin veist, kannski vilja þau ekki mig og það er svo mikill munur og tilfinningum fyrir svona lítið barn og það var svo, þetta var svo sjúklega þroskandi fyrir hana og þá var ég alveg svona vá það var svo gott fyrir þau líka að fara út í svona og svona að finna líka þessar tilfinningar skilur að svona mátt ekki verið öfundsjúkur út í eitthvað sem færi þetta að þú veist að kunna samgleðast og að maður það getur verið stressaður en það þarf ekki verið slæmt og kvíðin og allt þetta skilur hann að það búið ótrúlega magna að fylgjast með henni í þessu og ég bara spennt fyrir að sjá útkomuna og ég hlusta þáttinn með Unni sem þú tókst við hana hún einmitt að leikstýra þessari sýningu þjóðleikhúsinu hann á mjög áhugavert að hlusta hana og mjög flott viðtal hana hún er æðislega, það er einhver eiginleiki við hana sem ég eftir að greina reyndar sem ég fíla en hérna, en hún var einhvern tala já, og þú erum að tala íþróttir og sálfræði og líka sko leiklist og hvað þetta getur líka bara eins og þú segir, hvað þetta getur kennt bara börnum mikið á lífið sko algjörlega. Sem er svo yndislegt, að þú færði einhvern veginn að upplega einhverjar tilfinningar og einhverjar hugsanir og einhverjar efasindir, bara þú ert ógeðslega ungur og takast á eitthvað krefendi, fari í einhverjar áhernapröfur eða eitthvað og kannski bara eru valin, kannski verður valin og veist, að díla við allt þetta, þetta er svo þroskandi sko. Já, algjörlega og mér erst líka bara magnað að því að þú veist, sýningin sem hún leikur í er ekki barnasýning og unnurum eitt bara heldur svo vel utanum þetta að útskýra þú veist, einmitt fyrir þú veist, börnunum sem er í sýningunni bara það gerist margt ljótt í þessa sýningu en leikhúsi bara leikhús þú veist, og þetta gerist ekki alvörunni og svona, svona hlutir sem að hún tæklar mjög vel og hún svona leiðbendir mér til dæmis með þú veist, hvernig ég gæti útskýrta fyrir
mæsul heima að þið, þú veist, það eitthvað svona alls konar sem að gengur á og ég sagði sýningu þú veist, og svo spyrði hann að já þú fara að leik í þjóðleikhúsinu, hún bara já og bara hvað leikur við? Sko ég leik litla systir sem heitir Jenny og hún sko dótti konu í óbjöldsambandi hún var alveg, já ok, þannig að hún sko alveg komið með þetta reynd þannig að þetta svona, já svona allar tilfinningar í þessu sýningu og, og ótrúlega bara þroskandi og, veist, fyrir hann að vera partur af þessu mjög gaman Botnaði þetta að vera áhrifavaldur er Fjölbreytt Já Bæði gott og slæmt Ok Myndi ég segja Hvað gott og hvað slæmt? Sko áreiti og gaggrinni getur verið slæmt fyrir náttúrulega eftir hvernig þú bara tæklar það og það sem gott við þetta bara þetta hefur verið bara ótrúlega lærdómsríkt þroskandi, ég hef fengið að bara svona stækka bara einhvern veginn á minn hátt einhvern veginn og svona fá að bara einhvern veginn í vinnu en hef það mikinn tíma til þess að sinna öll öðru líka það alveg mjög dýrmætt eins og bara fæðingarorlof og þvist, ekki þurfa að setja börnin minn í leikskóla strax bara allt þetta verður ótrúlega flex það mjög gott myndi ég segja og eitthvað sem ég var ekki til að skipta út Þannig að já, en auðvitað hefur það bara eins og með allt, það hefur allt einhvern veginn sínar slæmur hliðar og sínar góður hliðar alveg saman í hvað fer sko. Þannig að, en áhrifaldur svona orð sem að, ég held að margir forðast. Nei, mér finnst það ekki óþægilegt sko, en ég held ég hef aldrei heyrt eitthvað uppbyggilegt tala um áhrifavald. Nei, akkurat það sé. Sko ég held þetta orð sé bara gamalt orð sem að bara hefur mikla þýðingu fyrir marga en síðan þú tekur einhverja glamúr píu og skellir henni undir saman hatt og einhvern áhrifavald sem einhver eldri manneski hefur actually haft einhver áhrif þú veist, hefur haft áhrif á þau á öðruvísi hátt heldur við erum að útskýra áhrifavald skilur mig þá fyrir fólk að gagnrýna bara hvað hefur hún sem hérna áhrifavaldur og þessi stelpa bara eitthvað mála sér bara YouTube skilur ég bara hvað áhrif hefur hún þá, eitthvað, er það gott skilur ég, eitthvað svona ef við tekum þá líkingu sko þannig að ég held að já, þetta sé kannski ég held að við myndi þurfa eitthvað nýtt orð yfir þetta eitthvað annað en samfélagsmiðla stjarna það þarf eitthvað svona eitthvað millivega því að ég alveg sammála áhrifavaldur getur líka bara verið svo margt ekkert endilega eitthvað jú, vissulega hefur allt áhrif á því umhverfinu skilur en áhrifavaldur nei, ég trufla mig kannski ekki en þegar það tala þetta stanslaust í neikvar mynd þá svona langar mann kannski ekki verið kallaðar áhrifavaldur stundum Ef ég verið kallar áhrifavaldur Þú ert það Já, og mér finnst að pínu svona, ég streitist á móti sko. Nei, ég ekki Ég bara, ég áhrifavaldur, ef fólk að ég sé áhrifavaldur Nei, og maður, já, ég raunin er það, skilur við Já En hérna, ég sko En hvað myndirðu þá kallaði annað en áhrifavald? Ég bara einlega reynslíkur sem að hérna fólki að eiga einna alls í slíf En þú ert að meira að hafa áhrif á fólk með þessu podcasti heldur en kannski næsti maður við liðina sem situr á skrifstofunni og gefur ekki af sér út af við, skilur Já, nógulega Hann já. Er þess ákveðan áhrifavaldur kannski innan fyrirtækisins sá einstaklingur, en þú ert bara að hafa þú ert að gefa frá þér eitthvað sem að fólk hefur áhrif á fólk að hlusta bæði jákvætt og kannski neikvætt skilur Mér finnst líka nálgunin bara að þú viljir miðla einhverju inn á sem hefur virði fyrir annað fólk, alveg virði Já Það ég sammálaði Það séðum bara mér sem andi hvað fólk kannski setur virði í lífinu, ég veit það ekki Já Áhrifavaldur, elska það orð En hvað, hérna, áreiti, það að tala áreiti gegnum síman eða bara út af götu eða Já, eða alveg svona gegnum síman veist, svona, bara þegar ég tala áreiti þá hljómar það eins og það hljómar eitthvað neikvætt en það þarf ekkit endilega að vera það því að maður eiginlega ég kýs að vera þar skilur og ég búin að vera það mjög lengi þannig að ég get ekki sagt þessi neikvætt þessi þetta er bara svona stanslust svona vera að poti í mann skilur
bæði bara skilaboð gegnum samfélagsmiðla þúlust eitthvað tengt vinnu og eitthvað svona þúlust það svona alltaf eitthvað ég held ég hef aldrei opnað Instagram mitt og það engin að reyna að tala um mig skilur og sem samt svo galið þegar maður slekkur á skilaboðunum þá maður svona finnur maður fíknina í að það sé eitthvað svona áreiti skilur þá maður bara svona býttu engin að tala um í dag skilur samt eitthvað sem maður þarf að læra og það svona tekið reglulega svona tímabila sem ég loka fyrir skilaboðun og kannski hefði lokað 2-3 daga og svo það verða aftur að eitthvað sem þarf að venjast þegar maður kveikir aftur að maður bara svona yfirþyrmandi að hérna, fólk sé að senda og stundum líka setji kannski ekki eitthvað inn til að því veit ég fæ mikið áriti og það hefur, þú veist, það stundum svona tekur miklu orku frá manni og stundum setji eitthvað inn til þess að reyna að koma ég vekk fyrir að fá of mikið á áriti þetta rosalega skrítið mjög spes, en það má svona vera svona svolítið að finna taktin og stundum á maður bara ekki til þess að gefa af sér og þá svona reynum maður að halda sér svona pínu, ekki kannski að setja ómikið í stóri því að ég kannski set bara eitthvað myndi í stóri eitthvað og þá kannski ég bara fyllt af fólki sem bara hvaðan þetta ljós, hvaðan fyrstum parkettið, hvaðan gardínurnar þennar heyrðu, sagði hann daginn eitthvað og ég hefði bara ómagað, ég var samt ekki að sína eitthvað það, skilur þannig þetta svona alltaf eitthvað, en mér finnst það skemmtilegt sko upp á þessu marki þegar ég en ég auðvitað vel hvenar ég opna síman minn og hvenar ég verð fyrir þessu áriði af því að ég ekki með kveikt á hérna, notification nema bara hérna, á messenger þar sem að fólki mitt hefur samband við mig sko Næ, ég vel þetta Já, algjörlega, mér finnst alltaf bara það alltaf bara magnað að þú veist allir hafa bara matast út að selst upp bara í bónuskilur Já Það styrla sko Já, mér finnst það líka sko og mér finnst svona þegar ég hugsa tilbaka þegar það var svona að byrja og þetta var svona að maður fór að finna áhrifin eitthvað negin og það var svona hrættum hann skilur, maður var svona, hvað af hverju er þetta svona og mér leið skringilega umtaliða því að mér fannst eitthvað negin ekki svo væri að tala um mig eða skilur, og mér fannst í mjög langan tíma eins og ég væri bara svona karakter og það væri ekki verið að tala um mig og ég væri bara svona áhorfandi og ég væri bara svona partur af þess að fylgjast með hvað það væri galið af því að þetta var bara eitthvað eins og fjármanni eitthvað þú veist þetta var bara eitthvað svo skrítið þú veist ég var bara eitthvað heima í fæðingarólofi og bara eitthvað fannst þetta alveg jafn skrítið öllum öðrum held ég sko og svo þetta kom í skaupinu þá svona og ég hef alltaf haft mikinn húmor fyrir mér og því sem ég geri og ég get alveg hlegið mest yfir því þegar gert grína mér sko mér það skipta miklu máli að maður geti hlegið að sjálfum sér og þetta kom í skaupinu, þá pína bara svona einhvern veginn, var mér bara svo sama, þá ég bara já þetta bara fyndið skilur, þess að þetta það skrítið og það bara finnst þetta öllum jafn skrítið og mér þannig þá svona pínu bara svona fór mér að vera alveg sama og þá bara svolítið svona sleppti ég tökunum, leiði mér bara að vera skrítin, mér matast á þetta og etik heima á mér skilur og mér var bara eiginlega alveg sama, þá var svona tími sem að, en það tók alveg 2 ár þangað til ég var komin þangað sko og það var hann að já, 2017-18 þá bara svona pínu var ég svona búin að venjast því að vera skrítin En fyrst þú hafa fyrst, lífið þetta væntanlega breyst eitthvað en fyrst þú hafa breyst Já, en mér finnst ég hafa að þroskast mjög mikið og svona bara eins og ég tala með námi, ég kannski svona pínu bara svona þurft að hafa trú á sjálfur mér sem ég kannski svona Já, svona, ég hef alveg lent á þannig stað að ég hef þurft bara svona ákveða, bara ætla ég haldi þess áfram með ekki, þú veist, bara ef þú ætlar að haldi þess áfram, þá þarftu bara að vera bara grjóthörðskilur og bara ekki láti þetta á þig fá, það sem maður er að gerast, þú veist, þetta, þá erum við að tala um þetta neikvæða skilur, sem að færi mann oft til þess að hugsa bara af hverju er ég að þessu, þú veist, er þetta þessi virði, ég meina ég á börn og ég á fjölskyldur þetta, þegar það kemur eitthvað svona slæmt þá hefur þetta ekki bara áhrif á mig, þetta hefur áhrif á marga aðra skilur, er þetta fara að hafa áhrif á börnin mín, þú veist, margt svona sem maður hefur þurft að taka bara alveg bara setjast niður með sjálfum sér og bara hvað ætla ég að gera við þetta og ég held að það
tímamótin sem að móta mann hvað mest, skilur þegar maður sest neður og bara svona, ok, ég komin hingað, bara hvað hefur breyst fram á þessu, bara hvað gæti mögulega gerst og mér það svolítið svona, já, hann slag mann sem að stiðu mig bara í einu öllu sko, og bara er búin að vera bara hvetja mig bara hvað mest í þessu öllu og ég ótrúlega þakklátt fyrir það því að ég veit ég væri löngu löngu hætti þessu ef ég væri eða væri ekki þú veist að ég hefði hann ekki til þess að bara svona stappi með stálinu að skilurum og bara svona þegar ég hef þurft að ég halda því að ég eins og ég segja á hann bara ótrúlega ákveðin og bara eitthvað veit hvað ég vil skilur en innst inni þú veist þá á maður alltaf sína hlið sem maður efast sjálfan sig skilur og er svona er ég að gera rétt og þá ótrúlega gott að hafa eitthvað partner sem maður getur svona þekki mann það vel að getur svona svona sest yfir það með mann og spurt mann bara svona hvernig veist, hvað viltu, veist, hvað sérðu langaði að taka þetta lengra, eitthvað meiri tækifæri í þessu eða þetta kannski bara, ertu komin veist, á endastöðu núna og það alveg gott að ræða svona hluti saman sko, sérstaklega því að við eigum náttúrulega böt saman og það hefur náttúrulega mikil áhrif og þetta hefur ótrúlega mikil áhrif á hann og það eitthvað sem ég þurfti alveg að læra að bara svona það sem að ég geri hefur líka bara áhrif á manni minn skilur bara allt sem að ég segi og geri en það þurfti líka alveg pína venjast og svona þurfti maður að taka mörg samtöl af því að þegar ég byrja á samfélagsmiðlum þá erum við ekki búin að vera mjög lengi saman sko hann svolítið svona gerist aldrei rosfljótt þú veist við bara eitthvað neginn eignu spann og ég byrja á samfélagsmiðlum og svo bara eitthvað neginn svona bara feg boltinn að rúlla þannig það var svolítið svona já erfiðu tími svona að vera eitthvað að reyna að slípa sér saman en samt opinber og svona, já, mér fannst það alveg mjög erfið tími, sko en ekki neikvætt erfið tími heldur bara svona ég var bara gangi gegnum svo ótrúlega mikið á þessum tíma, eitthvað neður svona ég persónlega og þá er náttúrulega ég mjög erfitt ef ykkur alltaf sína að fara að gaggrina fyrir eitthvað og þá vartu bara svona ó, bara þú veist geti ekki gert neitt rétt, skilur, þegar þú upplifið þig að vera bara eitthvað svona pínu á erfiðum stað, sko. Eru það þá bara sko, eru það bara einhver skilaboð eða? Já. Já. Er það eitthvað sem einhver fréttir eða eitthvað svoleiðis? Já, bæði sko. Já. Það náttúrulega já, yfirleitt, þú veist, er þetta fjölmiðlar sem að starta þessu sko. Og í kjölfari koma þá vekur þetta athygli hjá einhverum sem að finnst hann knúin til þess að kommenta eitthvað eða senda á mann eitthvað. Það sem hef ég ekki skilið þessa fjölmiðla þróun sko. Að þegar mér finnst þetta skref aftur á bak í staðan fyrir að reyna að byggja fólk upp þá er raunin að vera að reyna að rífa fólk niður og svona ég persónulega kýs ekki að lesa eitthvað sem að dregur mig eða aðra niður þannig að mér svona hefur fundist þetta svolítið skrítin þróun sko með fjölmiðla það náttúrulega bara þú veist hann alltaf mestlæstu fréttina eitthvað neikvætt og við alltaf klikkum á það og þeir vilja setja eitthvað neikvætt út eða búti klippið þannig að fólk klikka á það en það samt svo, þá lítur heimur nú til að það svo slæmur og eitthvað svona skilur en síðan er bara og svo eru bara föst þar, já. Að þetta er það sem er vinsalast sem að mér finnst galið að því að við gætum verið að gera svo miklu betur og mér finnst þetta sérstaklega áberandi fyrir okkur sem samfélag að því að við þekkjum yfirleitt eitthvað til skilur þegar við lesum eins og fréttir þá er þetta yfirleitt eitthvað sem að þú svona já þessi skilur þeir að því þetta er yfirleitt fólk sem að er annarkvort þekkt eða við búum bara það litlu landi að það eru þú veist 90% líkur og vitir að vinuðin viti hver þetta er skilur sem við tekin fyrir þannig að mér þetta svona já neikvæð þróun og líka bara það að þegar þessar fréttir eru gerðar þá oft gerðar eins og maður sé í viðtali en maður er ekki í viðtali veist, það bara búið að setja saman basically oftar en ekki verið að leggja orðið munn og maður bara svona af hverju ha, skilur við, og mér finnst galið að sé ykkur að vinna við þetta skilur við, að búa þetta til og ég hef sko oftar en einu sinni og oftar en tvisar fengið afsökunarbeiðni frá fólki sem var að vinna í fjölmiðlum og hefur síðan stigið út úr þessu umhverfi og séð hvað þetta er rangt og bara svona mér langaði bara innilega að beða afsökunar bara ég síðan núna hvað ég var raun að gera þér lífið leitt með þessu og maður bara svona og ég kann alltaf að meta það, ég kann alltaf að meta þegar fólk sér af sér og getur þú veist bara þú veist, að beðast afsögnar er ótrúlega þýðinga mikið fyrir mig og ég tek því alveg fagnandi en þetta hefur jú vissulega alveg
alveg hérna, hvað segir maður, minkað en ég held að sé líka bara því að fólk hætt en annar lesa mig, skilur það bara einhver annar tekin við, skilur það bara svolítið þannig og hérna stundum voru, var nafnum mitt notað í fyrirsagnir og fréttin var ekki eins um mig og mynda mér mögulega stundum í fréttinni en fréttin var kannski um eitthvað sem tengdist mér eða í vinkunahópnum mínum eða eitthvað og svo tóku þær við á tímabili skilur þess það var ekki búið að koma þeim inn í þetta þegar fólk svona var búið að segja fjóra fréttir eitthvað og þá svona gáttu að fara að skrifa hann skilur bara hvað, þetta frétt? Hver þetta? Skiptir þetta máli? Og ég bara svona þannig að já, þú veist þetta já, mér veist þetta neikvæð þrún hann verður að viðkynast sko og hérna, en þetta hefur minkað á minni, þú veist, á minn hlut en ég sé það bara sjálfa það, þú veist, það bara einhver annar sem minn tekin fyrir skilur og hérna og þetta ekki gott, sko þetta úksla vont og veist, sérstaklega þú stjórnar ekki sem hlutum, sko Nei, just, ég velti líka fyrir mér að kemur frétt eitthvað sem út frá takmarkaður mjög sem tekur eitthvað þannig að það virki þannig að fólk klikki og að einhver sér að lesa fréttina ákveðu síðan bara fara inn á Instagram þitt og senda gegnrýni, þú veist það mörg skref sem þarf að taka Algjörlega, bara maður bara skilur þetta ekki og mér er bara gott að skilja þetta ekki af því mér langar ekki að vera þarna en ég held að fólk skilja líka ekki sko, þegar þetta á sér stað að þú veist ég á foreldra skilur og þú veist ég á fjölskyldu meðlimi sem maður sér þetta og bara sem svo bara fyrir mömmu mína skilur bara hún ekkert eitthvað að safna svona eins og mömmuna sem hefur svona bók sem að safna svona góð grein með bönni sín sko að það 90% er bara eitthvað algjör steypa skilur og það hugsa erfitt veist, ég hugsa bara ef það væri barnið mitt skilur og bara svona það, veist, fólk sem að þykir væntum þessa innstaklinga skilur er hugsa vont að sjá þetta og það er eitthvað svona á allra vörum svona tímabundi og svo setning sem að ég hef búin að heyra svo oft sem bara eitthvað Íslendinga er svo fljótur að gleyma og bara já, eitthvað þú verður bara standa að því stormin eitthvað, þetta tekur bara nokkra daga þá bara eitthvað annað tekin við, skilur bara annað tekin fyrir og maður bara og það eitthvað skárra, skilur bara, ég vil ekki eitthvað öðrum ílskilu ég vil ekki eitthvað annars er tekin fyrir þannig að það skyggja á mig skilur, ég vil bara þetta hætti það pointi, ég vil frekar taka þetta á mig heldur en eitthvað annar sé tekin fyrir þá ef eitthvað sko. Það maður bara vanur þessu Hvað þetta samt? Er þetta bara, veist, fólk fíla bara að sjá eitthvað fólk sem kannski bara árangursríkt bara brenna? Já, en svo vill fólk ekki sem sjá þetta brenna því þetta alltaf bara hver þetta? Er þetta frétt? Já, alveg ég skil ekki alveg sko hvað pointi með þessu og líka bara það þegar maður búin að vera í þessu í þú veist svona ákveðin tíma að þá, og ég reddi þetta aðeins daginn og hérna og nú að því þú ert sálfræði menntaður að þá er það alveg góðu punkturinn í þessu umræði að því að í svona langan tíma hefur maður fengið að heyra einmitt bara, þú veist, ekki hlusta á þetta bara þetta er ekki fólk sem, þetta er fólk sem þekki því ekki og bara þú veist, ekki taka þetta nærri þér og bara þú veist, ekki láta þetta fólk ná þér skilur ekki láta þetta sjá að þið líði illa yfir sér, bara hunsa þetta og endalista svona frösum sem maður hefur heyrt og á einhverjum tímapunkti reynir maður að bæla þessa tilfinningar niður og maður bara ok og maður svona hættir að nenna bara eftir auðvitað skilja alveg fólki í kringum og nennir ekki hlusta þetta endalaust en þegar maður stendur í storminum endalaust þá óslega vont að standa einn og vera bara heyrðu, bara ég aftur tekin þetta fyrir skilur og bara á tímabili þá á einu mánuði þú veist sem eru 30 dagar var ég tekin 17 sinni fyrir sama mánuðinu af sama fréttameðlinum og bara þetta var bara kom út fyrir öll mörg og þú veist, ég fekk lögfræðing með mér í að bara reyna að lögsækja þau, skilur bara mátt ekki nota myndina mína, því í rauninni það brot með ekki taka myndinar þau eru bara ekki að taka myndir af börnarnar mínum og sem ég að gagnrýna börnin mínum bara opinberu miðli og þú veist, það má ekki og ég bara svona reyndi allt sem ég gat og það eru þetta ógæslega streituvaldandi að vera bara eitthvað að reyna að lögsækja eitthvað fréttamiðl, skilur þú veist, bara að, já, það var ekki planum mitt með þessu Instagram síðu og hérna Já, alltaf bara svona vera bara ekki pæla í þessu og hvað. Svo núna, 7 árum setna, þá upplifi bara svona stundum, í bara núna mjög langan tíma, bara svona enga tilfinningar. Ég er ekki glöð, ég er ekki reið, ég er ekki sorgmætt, ég er ekki spennt, ég er ekki kvíðin, ég er bara svona, ég bara er. Og það ótrúlega skrítið að bara svona, að því að ef þú bæli niður tilfinningar í svona langan tíma,
þá hlýtur bara að vera einhverjum tímabundi að þú bara svona bælinir alla tilfinningar skilur mm-hmm. ekkert bara þessar sem að þér líður illa yfir eða þú veist, er þetta svona kvíðin og stressar og eitthva og ég fór að tala þetta að því að við stelpunar með podcast og það varum fullt af fólki sem sendi mér og tengdu svona kannski hans og öðru sér hátt en tengdu samt og eitthvað sem kallast tilfinningadeyfð já, tilfinningadeyfð, já og ég bara svona Já, og svo sem segja bara, er þetta ekki bara kulnun eða þú veist burnout eða þú veist eitthvað svona að þú veist bara búin að þú veist bara pínu svona bara þurfi kannski bara smá space skilur okkur og ég alveg svona já, samt ekki en þú veist, jú, þetta er líka margt sem gengur á í manns persónalífi sem fólk veit ekki skilur en ég tengi það samt svo mest við það þurfa að vera alltaf að svona bæla niður tilfinningan mínar mm. af því að ég má ekkert neinn ekki mér má ekki líða svona en þeim sem að eru tröllin og eru að ná þeir niður, það engin sem segja neitt við þau, skilur og meina innstæklingarnir sem að verða fyrir þessu bara svona þurfa bara að standa beinir í baki og eru bara, þú veist þið náum mér ekki skilur en auðvitað veit það fólk innst inni að þau námanni skilur mm-hmm. en þau fá kannski ekki aðteglina sem þau vilja að þau vilja náttúrulega að maður posti sér í story og sé að rífa sér yfir sér til þess að þau fá ennþá meiri views og greina sínar eða skilur kliks þannig að já, þannig að ég svona pínu búin að vera að lenda í núna ég svona hálft ár kannski að ég bara svona bara og fer hvorki upp og niður og nei, sem ótrúlega ólíkt mínum karakter að því ég rosa mikið upp og niður þannig að ég segir svona ég rosa mikið, því ég verð alveg bara sjúklega spennt og glöð og svo get ég líka alveg farið niður, sko því ég get alveg verið bara svona frekar svona þvist, kvíðin og svona stressu og hlutum og hvað sem ég ekki búin að vera mjög lengi sko. Þannig ég þetta rosa skriti og ég alveg svona get ég laga þetta, þú veist, hvað á ég að leita mér aðstoðar eða, þú veist, eitthvað sem að maður fari í dáleiðslu, en ég veit ekki alveg hvað hún á að gera þegar ég fari eitthvað er ekki með eitthvað svona atvik sem ég get eitthvað svona unnum í gegnum skilur, þetta ekki eitthvað svona eitthvað eitt sem gerðist sem þú svona getur farið inn í svona dáleiðslu og eitthvað þannig ég búin að vera bara já, mjög mikið að spá þessu, en Lína Birgitta tengdi sjúklega mikið við mig og sagði bara vá, ég bara búin að vera upplega nákvæmlega sama og hún sagði líka bara svona og ég bara ná árangri því sem ég að gera en ég eitthvað neginn bara svona finn ekki neitt skilur, þannig ég bara já, ég bara fyrir að gera eitthvað annað skilur þú veist, þetta ótrúlega skrítin staður sko, og þetta staður sem maður vill ekki vera á, að því að maður vill hafa tilfinningar skilur þess að maður vill geta að vera svona átt mjög spennandi daga þó sem maður vill ekki líða illa. En núna finn ég líka að það bara ekkert sem að býtur á mig, sko. Ég bara, þetta litla sem að ég sé núna, þessi litla gagnrinn sem ég fæ, því fólk er lítið bara búið að hætta hafa áhuga því að senda mig gagnrinni, að það bara búið að held ég að líka bara segja allt, skilur, og ég líka passa bara það sem ég segi, eða gera að ég svona, einhvern veginn, gef ekki, færi á mér einhvern veginn að gera eitthvað nýtt sem að, maður fær gaggrinni fyrir, ekki það við stelpum það að gefa út spil eftir mánu eða eitthvað, ætlum við fáum ekki gaggrinni og það ég var svona býð eftir því að hérna, að það var svona, já magna kom var svona eitthvað neginn bara, æ, mér alveg sama æ, mér langar ekki vera alveg sama sko þetta rosa skrítin staður, sko já þetta svona ákveðni kosti sem fylgja í rauninni, en síðan vill maður bara upplifa alla tilfinningarna sem lífið hefur bara bjóða, sko. Já. Þannig var svona pína bara svona, ég svona í kjölfari ég svona búin að missa áhuga á alls konar hlutum sem að ég hafði áhuga á skilur eitthvað sem að veitti mér ánægju eða þú veist, gerði mér spennta og ég eitthvað svona, æ nei, það ekki að gera það sem við rosa skrýti Hvernig spilar það ekki út? Þetta svona eitthvað svona partyspil þannig þetta svona en í rauninni bara já, þú getur spilað þetta hvernig sem er, þetta er ekki borðspil þetta er bara svona veist, stokkur sem þú svona spyrð alls konar spurningar, þetta er svona margir flokkar sem þú getur spurt og þú, veist, þú getur verið tveir í spili og þú getur verið tíu held ég max. Og hérna og þetta er bara svona, já, á að vera skemmtilegt bæði eða þú ert í partí eða sömbúrstað eða í bílinum að kera langt eða bara ert með vinunum og stættir upp á tíman eða eitthvað En þetta svona, já, svona partyspil eiginlega. Þetta á að vera svona fyndi og skemmtlegt og þú getur nota þetta sem drikkspil. En sérst, það ekki nauðsynlegt. Verður það á einhverju spurningar? Já, og getur fengið stig eða nota stíginn til þess að drekka sopa eða eitthvað svo leis. Skil, spennandi.
Þannig að við erum þetta búin að bíða þessu spili rosa lengi og búið að ræðast að fá gáma og svona. Já, ok. Þannig að þetta er alltaf að gera svona. Alltaf að koma. Mér langaði til að stoppa þáttina aðeins og þakka styrstaraðalunum podcastins en Lavassa og Sumac eru trausti styrstaraðalar á samt þeim sem ég nefndi í byrjun og Lavassa er alvöru ítalsk kaffi hylki sem eru umhverfisvæn kolefnisjöfnuð og passa í allar Nespresso vélar og ég búin að vera að dæla þessi mig enda mikill kaffikall og ég mæli eindreið með kaffinu frá Lavassa enda eru að tala framúskarandi ítölsk bragðgæði þar. Sumac er náttúrulega bara langbesti veitingastaður á Íslandi. Ég búin að vinna mikið með grillu lambarifunar undanfarið og ásamt því smakka sko grilluð kjúklingalæri. Fyrir náttúrulega alltaf í grilla ostursveppi og grillar halloumi líka. Það mjög gott. Ég mæli með hummusinn og flatbrauð og ef þú ert í ekstra góðum gír þá ferðu náttúrulega bara í sjörétta matseilin sem messe og tekur jafnvel vínpöru með. Og ef þú vilt bara fagna einhverju, eiga góða stund með vinum og eða fjölskyldumelmum eða eiga bara í góðri upplifun með í góðum anda sem jákvætt starfsfólk ríkir og góðum matur þá tikkar Sumac í öll þessi box. Og ef þú ert ekki búin að prófa að fara Sumac, þá ættir að gera það. Og ég get sagt það að þú verður ekki svikin. Af því að þetta er svo allra besti staður sem þú getur fara á ef þú vilt fagna einhverju eða gera vel við þig og þína. Takk kærlega fyrir að hlusta. Og ef þú eru í stuði þá með ég fara á YouTube og subscribe á podcast appinu og gefa mér einkunn og followa mig á Spotify. Annars bara þakka ég ykkur kærlega fyrir að hlusta af því að án ykkar þá væri engin þáttur þannig að ég verð alltaf fyrir miklum bara jákvæðan tilfinningum þegar ég hugsa út í það að þið séu að taka tíma frá ykkar degi í að hlusta og horfa mig og ég virkilega ánægður með það og það heiður fyrir mig og takk innilega fyrir að gefa ykkur tíma í að hlusta það sem gestirnir og ég höfum að segja. Takk hérlega. Hvað hérna, hvað miskilur fólkið komst aðeins inn á hann kannski þaðan? Hvað fólk til með haldum þið sem ekki rétt? Mest held ég að ég sé svona rosa þurr típa. Að ég sé svona, að því að þegar við byrjum síðan með podcastið, þá fólk er svona vá, ég held þú værir allt öðru sig en þú ert. Þannig ég held að það sé svona mesti miskilingurinn, sko. Og ég mér fyndi við fórum til Ítalíu í haust og ég sagði frá því að við hefum bara keypt okkur flug og ekki bókin en að gistingu, við ætliðum bara svona bara að keyra og bara gista það sem var laust og svona, og þá voru mjög margir, óþægilega margir sem sendi bara vá, ég held að þú getur aldrei færi svona ferð sem var ekki bara plönu frá Ítalíu og ég held ha, það og ég held svona heldur fólki alveg en ég sé bara ekki, ok, svo fyrir þangað og svo klukkan þetta þá erum við að borða hér og ég held vá, ég er svo ekki þar þannig að ég held að já, ég held að það sé mest í mér skilingurinn sko. Sem að mér er svo óslega gaman af því að ég elska þegar fólki held bara what? Það kemur eitthvað óvart já, nei, óvænt, já já, mest skemmtlegt algjörlega, þú vil sagði líka gaman fyrir viðtalið að þú væri B-típa. Já, ég er rosa mikið B-típa. Og hérna, já, ég bara, eins og ég sagði við, ég magnaði og fengið mér svona snemma. Já, ekki, þetta var ákveðin árangur, níu, það er rosa snemmt. Svo ég tekkaði mér þessi meilinu hvort þetta hefði nokkuð átt að vera sko 21. Það er alveg henda mér betur, sko. En, nei, já, ég er svolítið mikið B-típa og ég hef alltaf verið það, sko. Og hérna, já, ég svona á það til að sofna mjög seint að svona hangi bara og bara svona það nærir mig einhvern veginn að vera bara ein við sjálfur mér og geta bara að fara í pottin eða að horfa þátt eða bara enginn að bögga mig bara seint á kvöldin nóttinu eiginlega og hérna og já, og svo er ég ekkit mikið fyrir að vakna eitthvað rosa snemma sko ekki nema ég sé eitthvað fyrir flug eða eitthvað en ég reyni að taka svona seinni passflug eins og ég er að fara á morgun og er ég að fara svona klukkan 5 17.15, það er bara rosa það er eftir fyrir mig, já þannig að já, ég er svolítið B-típa en hefst, ég er náttúrulega á tvö börn og ég þarf að vakna og fara með í skólan og svona en, en já, annars er ég ekkert mikið fyrir að vakna ykkur rosa snemma já
En ég væri alveg stundum til að geta bara vakna bara sjö og bara ferði ræktin og er bara búin að ferði ræktina skilur og bara koma heim fyrir sturtu og eitthvað. Hef alveg reynda sko. En ég mæti stundum í tíma sem verið klukkan 9 og það alveg ógeðslega erfitt fyrir mig og ég mjög erfitt með að halda út og það stundum bara markmiðið mitt bara í marga daga mæti ég þessa tíma en svo það þægilega þegar skólin sko, geti sko skuttla í skólan og fari beint í ræktina þá var það alveg geggja fyrir mig sko en ég á stundum mjög erfitt en ekki það ef ég með eitthvað verkefni sem er snemma þá gerir það alveg en ég svona kýst að bara svona geta Já, ekki byrja fyrir kannski svona 10-11 kannski. Síðan eru bara, veist, það eru bara til A eða B típur og sumir streitast á móti típunni sem þeir eru út af því að kannski samfélagi vellaunar innan gæsalappa A-típur meira erunni að það litið betur á það. Já. En, þú veist... Ég bara öðru tímabelti. Já, þú veist, það má bara fylgja því. Ég meni, ég á vinkonu sem sopna klukkan 9:30 alla daga, öll kvöld ja. En hún líka vöknu skilur þegar ég sofandi og ég sé ekki munin eina bara, ég næ ekki í hana eftir klukkan 10 og það stundum pirrati og hún sendi mig stundum mjög snemma og ég svona bara, varstu bara vöknu hana en mér finnst ég bara oft líka ná miklum árangri seint og það líka kannski ástæðan fyrir að ég ekki eitthvað að streitast á móti mér veist mjög gott að læra mjög seint mér veist gott bara geta verið bara sóna bara alveg út og bara svona engin einhvern veginn svona trubla mig skilur. Ég ekki bara eitthvað hérna, já, get ekki verið bara klukkan 2 bara eitthvað þegar ég veit að ég fæ kannski símtali eða e-mail það bara trubla mig ótrúlega mikið og ég bara næ ekki einbytta mér þannig að það kannski líka það og bækundum mínar, ég skrifaði allar eftir klukkan, eftir miðnætti það bara, þá ég bara eins og eitthvað vél, bara bara einu og skrifst og já, bara veit bara engin að fara að trubla mig eða neitt að það eitthvað veitir mér eitthvað svona ró og svona innri frið og þá bara eitthvað næja innbyrða mér og ég fæla bestu hugmyndunum mér og svona seint þannig ég hef bara svolítið verið að vinna með þetta já, bara ánægð með það, ég akkur að duð upp mig ég bara á móðan að há já. Ég var það fyrir en allir og þá líðum mig þá fæ ég mitt space, það enginn að böka mig ég get bara gert það sem ég vill já. Og þá er hausin mér bara já, ég tengi nema bara öðru tíma já, bilti, sko. Já, það engin rétt það engin rétt leiður Nei. Hvað hérna hvað ráð hefur þú fengið varandi þína sérfræði kunnáttu sem það magna og allt deilaði með okkur eða það umjörlegt að þú eru að vara okkur við því Ertu þá að meina sko eitthvað svona skipulegs eða þriflegs eða bara svona á samfélagsmiðlum að því margir skilgreina mig sem bara eitthvað svona þrif konu okay. en ég upplifði mig sko eða það minnst en það kannski það sem ég gef oft mest af mér Já. Á samfélagsmiðlum þannig að ég held að með eitt sko sem tengis bara svona samfélagsmiðlum og bara svona margir geta tekið til sín í öðrisi aðstæðum sem er á sem ég fengi og því var að fá svona fyrstu gaggrinuna mína að svona eitthvað svona mikið sem að mér þótti mjög erfitt að vinna með þá var einn mjög maður sem ég lít mikið upp til sem hefur að vinna mikið í fjölmiðlum og annað sem að sagði við mig bara svona pínu ég var sér til komið viðtal á hérna stórum vinnustað og hann pikkar í mig og segir við mig bara svona bara átti ekki sem samræði við hennar mann og hann sagði við mig bara ég ætla bara að láta að vita eitthvað að ég veit að staðan sem veist ég núna er erfið en maður er ekki nafli alheimsins veist. Það er þó svo þið líði eins og allir sé að ráðast á okkur núna og allir sé að tala því þá er það sem svo ótrúlega lítið hluti af fólki sem er að því hann er ekki upplega eins og nafli alheimsins að sé allir að tala með okkur núna og ég var bara svona já, ok og ég var bara svona, átti bara geðvitt erfitt með að meðtaka þetta en ég var bara svona þetta svo ótrúlega rétt og ég hef svo oft sagt þetta við einhvern annan og ítreka að segja þetta við vinkonum minna sem maður gera það sama og ég bara svona, maður er ekki nafli alheimsins, þess, það er ekki eins margir og þú heldur að spá í þér akkurat núna eins og þú veist, upplifir þig og þá einhvern veginn, það veitir maður einhvern svona innri frið þegar maður er á sem stað þessi setning hefur ekki rekt fyrir mig akkurat núna, en þegar ég hef verið á sem stað þá þarf ég alveg að minna mig á þetta og svo sér maður líka bara þess, sjálfur, þess, þegar maður sér einhvern annan sem að er hefst, undir hefst, fer mikla gagnrýni eða mikla athygli fjölmiðlum eitthvað, þá hugsaði þetta alltaf bara svona vá, hefst, þessi manneski upplifði sér pottin núna svona eins og þegar ég fekk og ég pikkaði mig og sagtið mér bara að ég væri ekki nafli alheimsins og þá ekki svona tekum maður sér aðeins svona tilbaka og bara, já, það er ekki
ekki eins og margir að tala hann og maður heldur sko. Nei, maður upplifir eins og að séu allir að tala þetta eða líta á mann þannig einhvern veginn og gefur sér það raunni bara hvert sem að fer að því að hausin bara... bara miljón, skiljum. Og þegar á líka alveg bara við, þú veist, eins og bara þú fara gaggrinni bara á vinnustaði eða fara erfiða fréttir á vinnustaði eða þú veist sagt upp eða bara í skóla eða þú veist þú verður fyrir einhverju stríðinni eða eitthvað svoleiðis þú veist að þú upplifir eða þú veist þú farið einhvers konar gaggrinni eða þú veist þú upplifir alltaf bara svona þú veist svona, þetta brýtið á einhvern hátt og ég held að allan fyrir mig hugsa ég alltaf bara oh shit bara allir að tala það og já stundum hefur alveg verið á þeim stað að ég bara oft erfitt með að segja krakkanum mínum í skólan eða leikskólan og vera bara oh shit það bara veist, kennararnir eða veist, aðrir foreldrar bara horfa á mig og bara gafa á, ég var um eitt en að lesa þetta hann að heyra þetta hann að skilur það svona það sem að fólk burðast með skilur eftir einhvers konar svona umræðu eitthvað sem alveg svona erfiðast að svona ætla að tækla bara lífið að það ekkert mál að vera heima hjá sér bak við síman skilur nákvæmlega svo ekkert mál að vera heima hjá sér bak við síman að tölvuna og kommenta eitthvað ljótt skilur en sú manneski sem kommentar þetta ljóta þarf ekki síðan að fara bara út í krónu og, og þú veist, það veit enginn að hún skrifa þetta skilur en manneski sem verður fyrir því allan að ég tala fyrir sjálfan mig og fleiri sem ég þekki að svona, þetta eru erfiðustu aðstæðnar og þá hugsa ég oft bara þú ert ekki nafla alveg sem þetta fólk er ekkert að pæla í þér bara hætti að spá í þessu og á tímabili bæði stundum þú veist mann að ég sæki alltaf leikskólan mannstu B-típan maður minn skuld ég sæki nei hérna ég sæki alltaf og hérna og ég var svona fann upplifa með að biðja manni minn eða mömmu mín að sækja krakkana að mér fannst þetta óþægilegt og þá þurfti ég alveg bara svona að taka mig tilbaka bara ætla ég vera hérna bara þú veist Alla ég halda áfram að gera það sem ég að gera, þú veist, þetta að gera mér eitthvað gott, þú veist, þetta fara að hafa áhrif á því, ég vil ekki sækja börnum mínu á eitthvað opinberan stað, skilur og þá fyrst ég býnur bara svona að setja hauguna upp og bara hætta að pæla þessu og leiðu bara einhvern veginn, sleppi tökunum, þá einhvern veginn svona líður maður betur, en aftur á móti held ég þá líka að þú sérst að bæla neður þessu tilfinningar sem þú ert með og eiga líka alveg rétt á sér í ákveðin tíma. Já, nafli alheimsins eitthvað sem búið að hjálpa mér mjög mikið, sko. Algjörlega. Og því það þessi margt, sem þú segir, að mörg svið lífsins sem fólk upplifir sig sem nafni alheimsins og verði bara allt standa og fallið með því út að einhverju atveki sem að búið ímynda sér að aðrir sjá sig sem eða að tala sig sem eða... Já. En síðan bara enginn að pæla í sig, sko. Og þá maður alltaf, sko... Það kannski tala þannig við fólk og þá segir fólk svona fyrst svona, já ég náttúrulega var að veist, þetta, veist, ég bara svona þá heldur það að maður sé að það sé fyrst sem maður hugsar en bara nei, ég var ekki að hugsa um að þú veist já. Og líka fólk svona vill vera fyrir til og vill adressa það undir og ég tengi alveg við það sko að svona, og ég man líka bara þegar ég var yngri fyrir alltaf það samfélagsmiðla dæmi að sko þá kannski kom eitthvað upp eða kom eitthvað slúðusaga eða eitthvað skilur bara því að maður er í grunnskóla til dæmis og maður hugsaði alltaf bara alltaf þetta sem fólk er að hugsa skilur, alltaf fólk munið þetta eða vitið þetta eða eitthvað skilur eitthvað kannski sem var ekki rétt og maður svona særða mann skilur og þá hefði alveg líka verið fínt að eitthvað myndi pikk í mann og segja, að, þú veist, segja þetta við mig og líka bara það, ég heyrði líka því að ég var mjög ung að ekki taka gagnrýni frá fólki sem að þekkir þig ekki og það alveg rétt en það ógeðslega erfitt að þegar mann á vondum stað að heyra þetta en það samt svo rétt að því að af hverju á ykkur geta gagnrýnt þig sem að þekki þig ekki skilur ég get ekki fara að gagnrýna mataræði þitt og þú myndir kannski þið myndir kannski sárna ef ég segi eitthvað því að þú veist en ég veit ekkert hvað þú borðar skilur þannig að þú veist að taka ekki veist, líka bara það að ég get ekki breytt þínum skoðunum á mér skilur þú veist þú hefur rétt að því að að hafa þessar skoðanur, ég hef ekkert með þína skoðanur að gera skilur og það raunin koma mér ekkert við, þannig að af hverju ætti ég þá er ekkert taka þær til mín skilur að því að þú mátt alveg hafa þína skoðanur, alveg sem ég með skoðanur alls konar hlutum og ég vil ekkert endilega eitthvað sem að breyta mínum skoðanum skilur þannig að það líka alveg eitthvað svona sem að ég hef svona reynt að tilenga mér og líka bara eins og með þess bara svona, já, eins og bara eins og stelpa mínu sjör og hún stundur bara að þessi sagði þetta og honum finnst þetta og svona, það líka alltaf lægi, skilur, þú veist þú þarft ekki að vera sammála, þú veist, þú svona bara að svona að læra líka bara að vera ósammála mér veist það alveg svona sérstaklega eins og í bara í hjónabandi, skilur, og bara svona ég held að það sé bara besta sem hefur komið fyrir mig og manni minna bara svona við höfum bara mjög snemma í okkar sambandi bara svona, það er bara alltaf lægi að vera ósammála og við þurfum ekki að
ég vil ekki vera sammálanum með öllu skilur af því að ef ég þarf að vera sammálanum með öllu þá annarkvort ég að lúffa eða hann að lúffa og þá ég ekki fara að vera trú sjálfum mér eða hann veist, trú sjálfum sér þannig að veist, ég vil alveg hans ég ósammála með stundum en þá þarf ég líka stundum að geta bara svona leita hjá mér bara það bara allt í lagi skilur þannig að það svona, það líka Það hrikalega góð punktur að tala sko ágreiningar í sambandinu sem skiptast í tvo flokka. Já. Eitt sem heita leysa og einn sem ekki heita leysa í rauninni verður alltaf viðverandi. Já. Og það 69% ágreiningum með eitthvað sem bara rauninni, það bara fræðið þetta stað og það bara rauninni kringu það og vera ósómála og allt þetta sko. Af því að mér langar ekkit endilega líka, veist, af því að ég held að sé líka oft þannig að annar aðalinn kannski stundur svolítið svona meira ákveðin skilur og það er held ég yfirleitt alltaf þannig að annar ef þú ætlar að fara að lúffa þá yfirleitt það sama aðeins sem þarf alltaf að lúffa skilur og þá ertu líka ekki að fara að vera manneskjan sem þú kynntist veist. Ég ekki að fara að vera ég sem að ég elska þessa hluti við manni minn skilur sem við erum líka ósammála um því það eru hans skoðanir skilur það sem að honum finnst Mjög finnst líka svo heillandi að vera með manneskju sem hefur eitthvað að segja sem stendur fyrir sig og stendur fyrir sín gildi og tilbúin til að taka slægin skilur og ekki bara já hvað þetta frábært og ég sammála og allt þetta skilur algjörlega, ég mjög sammála hana og líka bara, bara hvað finnst þér, hvað vilt þú þú veist, já, bara svona, maður bara bara maður væri ekki að spurja ef að ég fengir að það skilur þú veist, þetta þarf að vera svona já Já, algjörlega og með svona með gagnrinn úr fjarska líka, sko, það bara fólk á bara ekkit efna á gagnrinn sko. Það hefur ekki nógu mikið að breyta minn í myndinni og líka, þú veist eins og Guðni Gunnarsson svona viðtalið sem þú settir sér inn í stóri það getur engin hvað sagði, það getur engin dæmt þig bara opinbera vannmátt sinn, mér fannst það bara svo Já, að ég, þú veist ég hugsa oft bara hvað fær fólk til þess að vera á þessum stað að finna sér knúin til þess að gagnrýna eitthvað eða segja eitthvað ljótt af því að ég held að þurfi líka bara sjálfur að vera svolítið vondum eða erfiðum stað til þess að líða svona að taka eitthvað niður skilur allar með eitthvað mér líður og ég sé eitthvað ég sé alveg stundum eitthvað sem ég hef skoðunir á en ég finn mig ekki knúin til þess að segjar opinberlega skilur um margt, ekkit endilega neikvæðar skilur sunt maður verður maður líka svolítið bara að leiða hjá sér og það ekki að hann var skoðan úr öllu og líka bara að maður hefur ekkit gott að segja og bara oft gott að sleppa því sko. Já, maður þarf ekki alltaf að hafa einhverja skoðan eða einhverja gegnum Hvað helst einu sinni að vera satt sem ætla öðru mál í dag? Er eitthvað sem þú þurft að aflæra? Bara eitthvað svona, ég hélt alltaf að skorpan og brauðinu var að hollara því að það er hversu sagði mér til að bóra skorpuna og það má krekki en ekkit eitthvað svona held ég það sem maður nýtist mér í lífinu sko en ég hef vissalega ég held að ég hafi meira verið sko svolítið svona þröngsín og ég hef bara svona svolítið meira bara svona vá, það svo margt í búið og ég til ég að skoða það sem meira sko heldur hann eitthvað hafa ekki trú okkur, eða þú veist, ég var svona meira bara svona var bara svo först eitthvað inn í mínu, skilur en ekkert eitthvað sem er dettur í hug, sko Nei, það meira bara svona já, þú varst svona, já, þröng sín á okkur og síðan áttræði því að það eru fleiri möguleika og til varst tilbúin til að breyta eða eitthvað slíks, já og bara svona innleiða kannski hjá mér sem ég svona held kannski að væri ekki eins og bara með skólan, skilur Já, það maður ekki alltaf að vera opið fyrir því, að þú veist. Jú, ég held það, sko. Og skorpan og breyði líka. Já, ég veit ekki, var eitthvað sem sagði við með að eitthvað í skóla eitthvað sem hefur verið að fá mig til þess að borða hann og tala með trúma. En er hún hóllar sem, þú veist það? Nei, held ég ekki. Bara bakast meira heldur en inn í breyðinu. Já. Það er margt sem maður heyrði eitthvað eitthvað mann esku sem að svona einhvern veginn bara... Já. Bara svona bara segja það, allt þínu bara grípa með þess að segja það og bara, já, pappi sagði alltaf við mig og hvað er bak við þetta, þess að leggja rétt Nei, líka bara hvað, ég man að amma sagði þetta við mig að mætti ekki borða kerti og ég bara svo var ég ekkert tíma að reyna að borða kerti og sagði að maður myndi hægt að stækka að maður myndi borða kerti og ég alltaf svona ég hef alveg oft hugsað þetta var ég ekki að reyna að borða kerti á þessu tímabundi eða sagði hún þetta bara Hver er uppáhalds tilvinnunum þín og af hverju? Vá. Sko, mér finnst setning, ég held að hana heitur hana Michelle Obama hafi sagt eitthvað when they go low, we go high veist, alltaf að taka the highway, skilur veist, eins og bara þegar fólk já, leggst lágt að þess að og það er erfitt stundum en já, wow. að taka því highway sko þannig að ég held að það sé eitthvað svona sem að ég
Þannig að í staðinn fyrir að fara glóa á móti að þá reyna að halda já. Já. Ekki fara á sama plan og ykkur sem þú þurft Já, ég ætla að hugsa allt, oft bara svona ef það eitthvað sem að stuða með eitthvað hugsa alltaf bara ég ætla ekki þetta plan bara, og líka bara oft þegar vera í eitthvað svona gagnrýni og svona, þá oft þegar maður sérst, ákveður að segja ekki neitt þá oft erfiðara að bíða bara og segja ekkert en svona til lengri tíma þá skilar það oft meira árangri sko en það mjög erfitt og það eitthvað svona ég hugsa þetta oft þessa setningu svona, já, þegar að Já, eitthvað ætla að leggja slátt að þá að annarkvæmst bara bíða eða bara reyna að taka aðeins herra plan. Að því að mann langar strax bara að leggja slátt líka. Já, og stundum ég bara, bara svona, hefur oft vantað svona, hvað heitir þetta, svona almannatengill eða eitthvað, svona, eitthvað sem að svona, stoppa mann af, skilurum. Já, já. En sem betur fyrir hef ég reynda bara svona og sá það bara mjög fljótt að virkar ekki þetta að ætla að segja eitthvað á móti, sko. Nei, en líka er þá bara að tala, láta tilfinningar stjórnansir sko stæðan fyrir að setja aðeins nýjur þá getur maður að lítið á þetta aðeins yfir og svara þá og þá máta sem hjálpa manni eða... Já, og líka bara svona í lífinu skilu þegar þú lendir í einhverjum ágreiningi að þeir bara ofta er bara betra aðeins að bíða og ég hef líka alveg þurft að segja bara hérna bara, ég búin að sjá þessi skilabóð en leið mér að svara á morgun þú veist, að svara ekki reiði skilu og að því að svo hugsa ég kannski þegar líður sólarhringur svo kannski þvist, þegar kemur að ég sé fara að svara það hugsa bara og ég svo fara að svara allt öðru í dag en ég hefði svarað í gær og það hefði ekki verið líkt mér því sem að ég hefði sagt, ætlað að segja en ég oft, já, hef bara svona reynt að bara bíða með svörin mín og hann og já, og ég held samt líka þvist, í öllu þessu að hérna að þá hvernig er svona sko, ég held að maður fá oft ykkur verkefni og ykkur svona hluti sem maður lendir í til þess að vera undirbúin fyrir næsta skilur, bara að þú lendir í ykkur hérna ykkur aðstæðum sem eru erfiðar, þú finnst erfiðar en svo þú lendir í erfiðar aðstæðum þá ertu meir undirbúin að því þú svona veist hvort hver kom á þig og þegar ég var yngri þá var sem sagt já, litla eða bara sem ynga tengingu við alvöru pabba minn og það var alltaf var mjög erfitt fyrir mig sem barn og rosalega mikið svona höfnuna tilfinningu og eitthvað og svo eitthvað neginn því eldist, þá eitthvað neginn ennþá þessi sama tilfinning en ég kann betur á þessu tilfinningar þannig ég vil meina að allt sem að gekk á þá hafi verið undirbúningu fyrir mig fyrir lífi sem ég að gera núna, skilur við að því að þetta eru svona mikið sömu tilfinningarnar svona höfnun og reiði og þú veist eitthvað sagt við mann sem er svona oft reynt að segja til þess að taka mann niður og ég skildi ekki þá þú veist, ég var yngri, en ég skil þess að tilfinninga meira núna en já, ég held að það sé svona svolítið sem ég hef lendi í, sko ég held ég væri kannski ekki endilega á sem stað og hefði ekki haldið þetta út ef ég hef ekki fengið já, allt þú veist, þetta sem ég gekk í gegnum því ég var yngri, sko þannig ég svona vissuleiti þakklátt fyrir það, sko að móta mig í dag þeim einstakling sem ég er sko algjörlega, maður þroskast í gegnum þetta já ég ekki reyna að grípa það núna, en þetta spurning sem samt, ég finnst óhald að spyrja hvað með það? Ímyndaði er að var ekki hægt að dæma þig og gæti sem frá einnig skoðan sem gæti verið tólku sem óvinsal öðrum hver væri svo óvinsal skoðan? Óvinsal skoðan? Vá það svo ekkert sem að kemur upp í hugan svona fljótt hún vinsar skoðan nei þetta svo vont svo orðið spott og það eru búin að senda mér þetta þetta eru búin að undirbúa mig já, mér finnst gaman að fá bara svona já, já. Ert þú með óvinsarlega skoðan? Já ok ég er alveg með nóðan sko já ég segist sko þú ert nóg ég er ekki alveg samanlega nei af því að, ekki alltaf af því ég, sko, vill hann útskýra svo fólk verið ekki alveg vill er það svona að því að menna svona mismunandi nóg fyrir því já, sko, bara að ég sé nóg, að fólk eigi alltaf að líða eins og það sé nóg og því það svona rosa mikið núna í sjálfsást og sjálfsæl, sko, að þú sé oft alltaf að vera nóg en þú veist, hvað eru þau skilabóð að fara að gera einhverjum ungu barni sem á alla framtíðina fyrir sér eða einhverjum einsling sem er bara vondur stað og hefur verið að skemma líf sitt, er hann þá nóg? Nei. Ég myndi frekar verið að segja bara að það býr miklu meira í þeir og þú veist það, skiljum.
algjörlega og líka einmitt bara eins og tala um að þroskast eða vart nóg akkur eftir þá að reyna að gera betur og reyna að þroskast og Já, ég held ég sé bara sammálaði þannig. en ég held að þetta sé ekki minn sem skoð held ég, ég veit það ekki. Nei, en það svona fer eftir hvernig þú lítur á það, skiljum. Já, já. Ég kannski nóg sem einstæklingur þess, til þess að vera trýtuð á hvern hátt, skiljum. Mm-hmm. En ég nóg á þeim stað sem ég akkur núna bara sem að mig langar persónulega vera, skiljum. Mm-hmm. Nei, mér langar alltaf að gera betur og þess, en ég til dæmis nóg fyrir manni minn og þú veist, börni mín og þú veist, ég á upplifa mig sem nóð, að ég ekki veri eitthvað svona nei, ég ekki nóg góð til þess að vera mamma eða einkona eitthvað skilu, ég held að þessi, já bátra mig Algjörlega, en ég held að sé just að því sögðu, það eru margir drifnir af því að einhverjum óta að fylla eitthvað tómarum skilur, að sé ekki nóg, og það eina sem er hvetja áfram, en fyrir mig þá ég meira, just, meira drifin af því að ég vil hjálpa fólki að ég hef ástríði fyrir því að vaksa og hjálpa fólki að lifa innan sig lífi og það að drífa mig áfram já. En mér finnst samt ég ekki vera nóg skilur Nei, ég skilur. Já, ég held að þetta sé líka svolítið mismunandi hvernig þú túlkar þetta sko. Já algjörlega, fyrir eftir einslíkum og svona það var gott svar hjá að vera svo spurningu já, ég held það já. Maður fullur af óvinnslunum skoðunum að þú veist skoðunum sem kannski ég dýrka að vera í vinahópi sem já. Ég bara treysti þegar ég matabóði að treysti og ég veit bara að ég get sagt einhverju skoðunum sem ég kannski ekki að hugsa gegn og þá fær maður skilur kannski bara eitthvað á móti að ég sammála eða ég ósammála hefur pælt í þessu það rökra já, mér finnst það svo gaman og verið einhverja skoðunum sko sem maður á ekkert að óttast að segja skilur en þú veist eins og við erum að tala fréttina ráðan þú veist, já geti ég sagt okkar eina setningu núna og það þið bara tekið út clickbait Twitter já. Þú veist Þannig að það líka mjög veist alveg svona smá tengt þessar spurningu sem mórstu að spurja og með podcast þá að því að nú ég með podcast líka og maður svo mikið alltaf að passa sig einmitt, maður þúr ekki að láta alla skoðana sína ljós og það kannski þess vegna sem ég svona, ekki með neitt onni spotta því að maður líka hrættu við að þess hvað maður segir ekki það, ég actually alveg tóma akkur núna, klukkan leikur en þá bara tíu sko já, nógulega þannig að hálfa öllu en já, ég held að svona fólk sé líka orðið svolítið hrætt við að rökraða rökraða margir samvala eins og með þetta að þú sett no en fólk svona vill ekki taka slægin skilur mig, að fólk er hrætt við að mæta eitthvað skona gagnrýna því að mér er svolítið vantast um að geta rökrætt á þess að þetta verði eitthvað skona rifrildi skilur mig mér er bara svo komin sko samfélag á svo slæma stað ef spældi hvað margir óttast að bara segja sem að trúa sér satt já, algjörlega og mér finnst það ég hrættu við það sko. Já. Þess vegna ég að ef ég spurður, ég ekki tróða mínu sannleika mínu skoðanum ef ég ekki spurður en ef ég spurður þá svaraði bara sem ég trúa sér satt og stend síðan bara fell með því og ég veit samt að það mun gera líf mitt örglega meira krefandi heldur en að þarf að vera sko. Já, maður á heldur ekki að bæla hann niður, sko. Nei, að því ég var einu sinni þannig á þeim stað, að ég var með þarna í mínum þroska, það var alltaf svona þessi beggi sem þurfti að gera allt rétt og hafa rétt skoðan, það mátti ekki stuða neitt og þú veist, og búin að gleyma svona einhverjum daginn, það bara verður svo þreytur að það, en ég hugsaði bara ég ætla bara að segja það sem ég vil segja teki bara áleifunum, ég get ekki gert öllum ekki þess og ég líka mann langar ekki endilega að gera öllum með að vera allra, sko. Nei. Þannig að, já, ég er sammálaðar þannig, sko. Það er góð spurning. Mér langar að gera eitt. Já. Af því að, hérna, þú sagðir hérna áðan. Ég að leita í bakpókanum mínum hérna. Mikið drast, það gleru og alls konar. Það ekki verið skipulega þannig. Nei, heyrðu, þú getur ekki getur. Já. sko, af því ég að fara... Nú til spil líka. Nei, hæ? Já, sem er sko, það sem spurði hvernig spil þetta var, en ég fekk svona, þetta er alveg smálíkt, en samt skilurðu svipa koncept, skilurðu. Ok. Það heiti 24/7. Ok. Það heiti spurningarspil sem stuðlar að innihalds ykkur samræðum. Þannig þetta kannski meira svona að fara á dýftina. Já, brjóð dísin, mögulega. Já, og veist, ég er bara svona, mér finnst þessi samtal sem við erum búin að eiga í dag og svona, mér finnst það bara venjulegt skilurðu. Eða þú veist, tala um einhver hluti sem bara hvernig manneskjan tikkar og þína sögu og eitthvað svona. En ég held að mér finnst það bara venjulegt því að fólk finnst venjulegt að tala um það við mig og mér finnst leiðið allt svona yfirborðskennt spjall Já,
Ég sammála þeim. Og þess vegna datt mér hug að ég oft þegar ég var í vinahópi með strákunum þá kastaði ég einhverjum bara spurningum fram sem voru svona djúpar skilur bara hvað eru þennir hlutir sem myndu segja eftir myndu degja morgun og allir voru bara en sem myndist bara geggja samræður og tengdum svo mikið og Já. Þannig að sko mér langar Já. Mér til að draga spjald en það mjög völnarugul spil sko að því að sko þú kynnir sjálfur og ég held sig geðvægt líka bara með makanum sínum og svona spyrir einhver spurningar sem voru aldrei velt fyrir þér og maður draga bara hvað sem en ef þetta eitthvað sem of persónulegt og því að þetta alveg svona smá persónulegt spil líka og þá bara dagur nýtt ok botnaði þetta ég vildi óska að ég væri aðeins meira það segja atýpa atýpa hvað til ég að vera atýpa Svo, já, ég var svona til ég var búin að segja með þegar ég að vakna. Okay. Ætra annað. Já. Þetta var stutt. Þetta var stutt. Hvað gefið þér orku? Ég held það sé þegar að svona ég næja næra sjálfa mig. Svona hitta vini eða þú veist, færi ræktina eða eitthvað svona sem að ég fæ svona að vera ótrúlega mikið í ég, skilur það, því að ekki eitthvað svona í vinnu eða vera mamma eða eiginkona eitthvað svona því ég fara svona að rækta sjálfa mig það gefur mér sjúklega miklu orku eins og ég að fara til útlanda með vinkonu mínum og ég veit ekki endur nærð heim skilur og verður bara ennþá betri mamma þegar ég kem heim skilur og eiginkona þegar ég svona búin að fá svona alveg mitt bara þú erum svona að gleyma kannski hlutverkunir í smástund og ná bara að vera algjörlega þú þurfum ekki vera bara eitthvað þú veist, sjá nesti og sundpoka og þetta og þetta og þetta skilur fá bara svona algjörst frí og líka Ég er búin að vera í 11 vikur í sumarfríði með stelpunum minna, hann að það verið mjög kærkomið að koma staðins aðeins í burtu, þá svo sá tími sér líka dásamlegur, en já, ég myndi segja að það sé það sem að gefa mér orku. Já, og líka að gera, vera maður sjálfur með líka vinkonum að vinnu sínum í útlöndum með að gera eitthvað það Já. Það eiginlega fátt sem toppa það. það algjör forrið, sko. Hanna, já. Algjörlega. Síðast spurningin. Já. Þau mættir einnig að koma einu skilabóð að framfæra út lífið til annar einstíka. Hver væri svo skilabóð? Að vera samkvæmur sjálfum sér. Mm. Já. Og vera óhrættur einmitt þess að þú varst að tala með hana að þú veist þóra að vera ósammálaða með, þú veist, með óvinsæla skoðun. En þú veist, líka bara hvað er óvinsæl skoðun? Mm. Er það ekki bara að það einhver annar sem búin að segja þér að eigi að vera svo leiðis? Mm. Er einhver skoðun óvinsæl skilur? Megum við ekki alveg vera á sikkarum hlutunum? Ég vona það. Já, þannig að já, ég myndi segja að vera samkvæmi sjálfum sér að því að líka bara svona að þú ætlar að vera ósamkvæmi, þú veist, þú ætlar að vera að reyna að vera eitthvað annar að þú ert, þar erfið að halda það út heldur en að vera samkvæmi sjálfum sér. Já. Ef þú tekur bara til dæmis það sem ég að gera sem dæmi, ef ég ætla að reyna að vera eitthvað önnur en ég og að við halda því, þá væri ekki hérna sjörum seinna að gera þess mér. Þá væri brunnin út. Já. Því að þú veist, það er svo erfitt líka að þá ertu með tvo karaktera og þú búin að búa til einhverja í mynd og kannski þarft að segja sem eitthvað hárréttar hluta sem annar fólk vil heyra og þú ert að vera einhver önnur karakter og þá ert að fela hluti og þá ert að breyta, þetta bara svona Þannig að ef ég bara ég sjálf og bara samkvæm því og ég bara líka má breytast og ég má skipta um skoðun og ég má bara vera nákvæmlega eins og ég þá bara líður mér betur og öllum öðrum held ég í kringum mig. Algjörlega, þá færist þú líka bara nær lífinu sem þú vilt lifa og meiri sátt og önnur fólki held ég þá líkar betur við og tengi meira við þig skilur Já, við og... ég held það. Já. Bara því meira sem maður bara mannlegur mitt og gerir hluti sem að fólk þarf að gera þá held ég að fólk svona hafi meiri mitt tengingu við þig sko. Þess að hef ég alveg verið óhrædd að segja þess, hvað mér finnst, sko, og veist, hvernig mér líður og tala um þessa hluti opinberlega, skilur sem að kannski einhvernig finnst óþægilegt að heyra eða bara eitthvað svona afgjörðu að segja frá þessu. Það bæði gefur mér að segja hvernig mér líður, þá þarf ég heldur ekki að líða eins og ég þurf að adressa þessa hluti eins og það segja á það með þú hittir einhvern, það var svona, já, varstu búin að sjá einna, já, veist, að ég bara búin að tala það, skilur, og þá fæ ég ekki þessa þörf á tjá mig, skilur. Þannig að já. En það líka bara, veist, maður tengi bara við fólk sem já, þorir að berskjölda svo, er maður sjálfur af því að það eru allir að díla við eitthvað sambaralt, en bara allir hætti við að koma því út, basically, skilju. Þannig að mjögst það bara svo heillandi, sko. Já. Staðan fyrir að vera, jú, auðvitað bara, nota maður mismunandi vektónga við að berskjölda sig og svona, skilju, með mismunandi magnum og svona, skilju. En það finnst mér samt svo
heillandi. Ég tengi alltaf með þannig fólk sko. Já, ég sammála sko. Nákvæmlega. Eru við búin að fara víða völl? Já. Er þetta Skunar. Hefur þið farið svona mörg djúp podcast? Er þetta djúp? Nei. Já, þetta samt svona eitthvað sem mjög veist alveg gott að hleypa fólki svona svolítið nálægt skilur þannig að þeir sem að vilja heyra skilur hlusta á það og þá svona fær fólk kannski aðeins öðri sem mynd á hvernig persónuleiki maður er og svona fólk sjáu kannski bara já, hún meira heldur en bara eitthvað að taka til í bílskrutnum sinum og þóttu og svona það skilur en ég eitthvað hann já, eitthvað hann já, og þá held ég að ég bara fleira fólk líka bara svona kannski svolítið tengi við mann sko þannig að mér finnst það alltaf jákvætt og ég sækist í að hlusta á einmitt svona viðtöl við fólk sem að ég lít upp til að ég, mér finnst gaman að fylgjast með að svona vekur áhuga hjá mér svo líka hef ég stundum bara óvart hlusta á eitthvað svona viðtal sem að fær mér bara wow, bara til þess að vilja vita meira manneskjuna skilur eða fylgjast með eða hvað sem það sko, þannig að mér finnst mjög gaman að hlusta á svona viðtal að því mér finnst alltaf gaman að hlusta á svona sálfræðilegt til stjá fólki og bara svona af hverju þessi manneski eins og hún er og einmitt svona sögu fólk sem ég veist mjög gaman að hlusta það og líka ég hlusta mikið á svona true crime podcast og mér skemmtilegasti parturinn ég hlusta mjög mikið á illverk ég veit ég hvort þau hlusta það það svona, já, true crime podcast og hún tekur svo mikið fyrir eiginlega bara mesti hlutin á podcastinu hvernig hún tekur fólki fyrir og bara af hverju fólk svona, bara æskan og bara hvað hefur fólk lent í og mér finnst það bara mest áhugavert, miklu meira heldur en atburðin sem að á aftur eiga sér stað, mér finnst bara langskemmtilegast að vita bara hvað var til þess að manneskja gerði þetta, það var svona þú veist bara aðstæður uppbeldi bara, þú veist, eitthvað sem að gerðist, þannig að mér finnst mjög gaman að hlusta alls konar svona sálfræðilegt sko. Ég algjörlega ég var ekki ofmögulega þörf til þess en hérna, mænti kannski fara hlusta á annað við og við en Sólrún, bara takkjalega fyrir að gefa tíma til að koma, mér varst mjög ánægilegt og áhugavert og skemmtilegt að spjalla við þig og gangi er bara ótrúlega vel áfram og ég hlakka til að fylgjast með þér. Já, takk bara fyrir að fá mig til að gaman að fá að koma og gangi ég líka vel með spili, ég er spennt sömu leiðis og sen, já, ég líka mjög spennt að spila þitt já. Við tökum ekki til að spila hvernig bara ég mæðum mitt, þú þitt slóli já, herðu, takk hérlega já, sömu leiðis